Ok Momo da io Che fai? Ti lanci giù? Questo dobbiamo tradurlo perché non c'era nella demo Sto andando Va bene Ciao Dove vai? Jigo Jinpei Ah ok adesso si Ah no è vero c'era Adesso viene rapito Lui Succede qualcosa a lui? Eccolo lì Mangiato ok Da sto schifo qua Non mi ricordo che cacchio era Sì sì dai andiamo Devo trovare qualcuno che mi dia una mano a fare le copertine Perché io poi mi perdo Mi perdo a farle Non sono belle le mie C'era Regge che mi voleva fare l'anno scorso Poi è sparito nel nullo Cosa vuoi dalla mia vita te? Uè stellina vedi che ci sei pure tu? Guardala lì Entri in live E ti inquadrano Guardate Momo Ahia qua dobbiamo picchiare qualcuno Sì livello 19 What? Sembra esagerata come roda Dai stunnato Picchia picchia Curiamoci Ok easy Dobbiamo depurare sta zona qua Credo Dobbiamo cercare qualcosa in sta zona Sì ma livello 19 sono Giganteschi Aia Esagerato Quindi come va Milano? Si allena Eh la grafica è tanta roba Pensi che quando c'erano i video iniziali Era quella che mi bloccava a me Cosa vuoi? Ciao Cosa fai te? Ti picchio eh Allora abbiamo Stiamo rimpicciolendo La zona Ok Beh vabbè Oh ma io sto Ci sto lasciando le penne Tra un po' ci trasformiamo eh Arrivo eh Arrivo a leggere No ma si è ringrandita di nuovo Te lo ricordi il clown? No Eh boh Reggio adesso lavora No Sti qua fanno cagare Ci lascio le penne Ci lascio le penne Ci lascio le penne Ci credo ci credo Mamma mia che zippo Ma tutto sto cv qua che piglio Mi servirà qualcosa o no? Vediamo se riusciamo a starse Le stelline Questa era infame Questa era infame Aiaiai Basta Non l'avete rotto Mi trasformo Non l'avete rotto Eh ma sono fatto i vostri Sì sì Prima l'abbiamo beccato Eh ma ve le prendete le sberle voi eh Eccolo lì il boss No ma mi aveva bloccato lì Questo era infame Questo era infame Non lo ricordo Tipo sto qua Non me ricordo che c'era Su puni puni Sto aborto qui l'ha messo Aia aia Ma mollami Si gira su se stesso Eh picchia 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 Non capisco perché non scende la vita Eh questo non c'è Mamma mia ho saltato Giusto in tempo Ma soprattutto io non capisco Come fai a chiamare sto gioco ancora I biogai Oh abbiamo morto coso No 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 Dai torno in vita Che sbatti Tornare in vita E mollami Niente Ne lo porto via lui Ci sono rimasto da solo Sono tutti morti Sono tutti morti Ci ritrasformiamo What Si ma la mia vita Eh lo picchio io È un disastro Siccome dobbiamo livellare un po' di più Eh guarda dove ci spara Eh vieni qua vieni qua che non ci sono robe che mi bloccano Ok Dai non è vero Mamma mia ma che sberle mi sta tirando Mamma mia ma che sberle mi sta tirando Ma non mi ha fatto mangiare Ma quanto malevato Eh si è morti Si è morti male Troppo forte Il caso è che non ho dato nessun oggetto agli altri Santo Deo Dobbiamo andare qualcosa agli altri ragazzi Dobbiamo andare qualcosa agli altri per forza Perché sono troppo deboli Allora come si faceva Da qua Tipo te Che non c'hai assolutamente niente Allora oggetti Ti do anche a te questa Ok Altra roba Un ventaglio Che non so cosa serva Ti do il cappello Vestiti Ti do il mantello Ok Occhiali Niente occhiali Niente Qui sto dando robe a caso eh Cibo per curarti Ti do questo Ok Andiamo su di lui Che ha la medaglia Guarda quante medaglie abbiamo Abbiamo tutte queste Non capisco Cosa sono queste cose qui Ok Sono altre Bosse che può fare Il nostro amico Qui Molto bene Non aspetta Il fatto che noi Useremo lui Eeeh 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 Ok Vedete ragazzi Che piano piano Le cose le scopriamo A te Lascia tutto lei Sai che ti dico Sai che ti dico Che la mazza Me la piglio io Si si Ok me la piglio io All'altra mano Niente In testa C'è il cappello Quella lì Il vestito Ti metto il vestito Da ragazza Così impari Ok abbiamo migliorato Un attimo La nostra situazione Io credo Che secondo me Ci conviene Livellare un po' Ma allora Dobbiamo associare Qualcosa qua Ok L'abbiamo messo Il cibo Proviamo Riproviamoci Ragazzi Uèh Bella fra Come stai Cos'è difficile Questo è difficile Vediamo se è servito Qualcosa Quello che abbiamo fatto Fino adesso Se abbiamo associato Bene le mosse Tutto quanto Allora vedi Ok Abbiamo la mazza Adesso Picchiamo Molto più forte Vedi che abbiamo Tolti i pugni Sì sì Adesso abbiamo Potenziato Un po' Adesso Picchio Molto più forte Vedi Però siamo Già Stanno già Facendo danno Stanno saliti Di livello Ah bene bene Che ha tenuto I livelli Ok Mosse Quindi le medaglie Che troviamo Sono mosse E yokai Ok E ne kin Ho capito ma Dammi la vita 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 Questo è infame Questo è infame Perché spara Dall'alto Questo Sniper Questo è uno Sniper Ok Cure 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 Non so Perché Mi sento Che sta andando Un velo Meglio Sberlone Come la vedete voi Sta andando un po' Meglio E' vero Non capisco perché Alcuni Non muoiono Alla fine Aspetta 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 Ma Che youtube Blocca in automatico Le cose Questo è quello Che mette le bombe Ok Ce l'è rimasto Buona Aspetta Quanti amici Eh sì E tu pensa Tu pensa Adesso Allora Io Mi sa Che Andiamo a picchiare Questi Poi quando siamo Al boss Mi curo Anzi La cacchio Quando siamo al boss Mi curo adesso Ok Qua dobbiamo vedere Quanto cura E vedi che Stanno facendo più male Anche i miei compagni Ok Ci trasformiamo Yes Why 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 Da quant'è che siamo live Non c'è un uptime Non c'è un uptime Non so che cosa sto facendo Quello mi sa che cura Merda Sì però la tizia Continua a morire Non capisco Cosa Quelle mosse lì Non ci sono energy Max qua Non c'è niente Adesso fa i disastri Occhio Tutti morti Devo curarmi No non è vero Ma segui me Eh ragazzo qua è fortino Mi sono trasformato Vieni qua Vieni qua Segui me Segui me Segui me Segui me Fai curare gli altri Seguimi Seguimi Bravissimo Dov'è l'altro mio amico Li sta curando Perché non li cura What Sì li sta curando Li sta curando Ottimo Sì però io sto morendo Mangia Mangia che buono Mangia che buono Maledetto Non curarmi Morta la tizia Eh vabbè però sono ritardati gli altri Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Rotola Ok l'abbiamo lisciato Merda Ok Siamo in un angolo stupido però Devo mangiare Non è che manca pochissimo Ma stiamo picchiando l'albero o lui? Ma non è vero Non ero mai lì Mamma mia che parto È vero che c'è una pokeball Stavo guardando pure io Sono amati tutti Che sono rinati tutti Che parto Che parto Mamma mia Che parto Ce l'abbiamo fatta Questo era solo livello 2 Sto sudando Santo Deo Ciao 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 Ciao